Assalamu alaikum, aijja Dicemboror 9 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya rifuji ókkolore Mog bagiye hódor baire zulum goijjé dé híyan international tonzimor nozorot aiccé. Terrorist group Mog bagiye Rohingya ókkolore otoni sinno occíkar goríyore Rohingya ókkolore Bangali Musolman buli hoiyóre hódor baire zulum saton cúru goijjé. Aziya híyanor kúlasa tuli dórim. 2024 March óite 2024 November foijjonto Rohingya ókkolore hódor baire zulum goijjé Bormar terrorist group Mog bagiye. Héçe bútore Eprilor 6 taríkor din Tihokyun farar mazé bom hámla gorí sózon Rohingyare mari félaiyé, hátzonore zohóm goijjé. Junor 2 taríkor din Busidong townor uore uggúa Rohingyare hódor baire zulum gorí mari félaiyé. Junor 6 taríkor din Mongdu townor Horitulla geramot drone hámla gorí ekkán mosóit dóngco gorí félaiyé, ódde tinzon Rohingyare zohóm goijjé. Junor 8 taríkor din Nasidongor Rohingya farattú 17 zon Rohingyare kidnap gorí loi zai baade zulum goríyore mari félaiyé. Junor 19 taríkor din Mongdu cóoror uore drone hámla gorí duizon Rohingyare mari félaiyé, ódde ek foribaror sairzon sóo aró hoekzon Rohingyare zohóm goijjé. Junor 25 taríkor din Mongdu cóoror mazé mortar shell loiyóre hámla goríyore duizon Rohingya mari félaiyé, ódde 11 zon zohóm goijjé. Julai 30 taríkor din drone hámla gorí duizon Rohingya mari félaiyé, ódde sairzon zohóm goijjé. Ogostor 4 taríkor din Aitaliya geramot drone hámla gorí duwá gurafuare mari félaiyé, ódde sairzonore zohóm goijjé. Ogostor 5 taríkor din Nafoddojar hasar mazé homot 200-or uore Rohingyare guli gorí mari félaiyé. Ogostor 20 taríkor din drone hámla gorí 500 Rohingyar gurafuare mari félaiyé. Oktoboror 10 taríkor din 300 zon Rohingyare greftar goijjé, héçe bútottu 30 zonore zulum gorí mari félaiyé. Novemboror 3 taríkor din Tairet Oke farattú Bangladecor daibaccót drone hámla gorí 17 zon Rohingyare mari félaiyé. Kidnap goijjé dé hínor lis. Bormar terrorist group Mog bagiye Rohingya ókkolore kidnap gorí loi zai baade hódor baire zulum goijjé dé hínor lis. Eprilor 17 taríkor din ekkán farattú fañszon Rohingyare kidnap goijjé, yar baade hoeddin fore hítarar lac faa giyé. Eprilor 23 taríkor din Nur Muhammod namor uggúa Rohingyar fuare kidnap goijjé. Mer 30 taríkor din tinnúa Rohingyar bebocayire kidnap goijjé. Junor 24 taríkor din ekkán mosjidor mazé namaz foredde híntu ancto zon sóo mut 14 zon Rohingyare kidnap goijjé. Junor 24 taríkor din Busidong ódde oinno oinno farattú mut 230 zon Rohingyare kidnap gorí loi giyé goi. Mog bagiye bolotkar goijjé dé hínor lis. Terrorist group Mog bagiye Rohingyar maiyafuaindor uore bolotkari ódde zulum goijjé. Mer 31 taríkor din begor betor ói giyé dé Rohingya ókkole oinno mikká de sahara loiyé dé héçe hámla goríyore lutmar goijjé. Ódde maiyafuaindore bolotkari gorí 17 zonore híntu dóri loi giyé goi. Mer 18 taríkor din Busidong townor uore Rohingyar farattú lutmar gorí baade hín zalai di félaiyé. Héçe maiyafuaindore bolotkari goijjé, ódde zulum goríyore mari félaiyé dé asé. Junor 24 taríkor din Bormar militeri ódde Mog bagiye Mongdu cóoror mazé lorai soledde héla cóto cóto Rohingya ókkol begór óiyore kúla akácor nise zibon guzorar. Bormar terrorist group Mog bagiye plan goríyore Rohingya fara ókkol zalai di félaiyé. Mer 17 taríkor din Busidong cóoror 35 farar mazé oin dórai di 1,70,000 Rohingyare betor gorí félaiyé. Ogostor 15 taríkor din aró hoekkán Rohingyar farar mazé oin dórai diyé. Ogostor 24 taríkor din Munnifarat oin dórai di maincóre betor begor goijjé. Septemboror 29 tarikor din, Oktoboror 1 tarikor din, Novemboror 19 tarikor din begor di bide maincór fori táikke de gór lutmar goríyore zalai di félaiye Mog bagi AA. Bormar terrorist group Mog bagi AA Rohingya ókkolottu bola zori, sandabazi odde lutmar goijjé de hínor list. Oktoboror 30 tarikor din 15wan Rohingyar femilittu zon foti 1 lak tiyar dóre Borma tiya sanda loiye. Novemboror 5 tarikor din bazaror komitir membar ólottu zon foti 1,10,000 tiyar sanda dabi goijjil, foroborti hín no loiye. Héçe bútore aró ekkán ferecani hóbor óilde Rohingyar gura fuaindóre bola zori Mog bagir mazé camil gorar. Ogostor 9 tarikor din 150 Rohingya atok goijjé, héçe bútore becir bák 6 bosór óite 12 bosór umor de endilla gura fuain. Oktoboror 2024or din Busidong townot Rohingya ókkolore Mog bagir gurufot camil óibolla bola zori hódor baire zulum gorí zor dhaille. Bormar militeri odde Arkanor terrorist group Mog bagi e lorai solede thaimor mazé hítara Musolman fara ókkolore dhal banaiyore lorai gore. Ziyanor notijar mazé Musolman fara ókkol mazé luksani ói. Ei sóbutin bekkún ekkattha gorí baade international maher ókkole hoitó sadde ki buli hoilé, terrorist group Mog bagi ókkolore obhijukto goríyore Independent Investigative Mechanism for Myanmar odde ICC mazé uçíyore Bormar militerir dhoilla ei Mog bagireyó Rohingya ókkolore zulum goijjé de híyanolla, Rohingya ókkolore kotol goijjé de híyanolla, Rohingyar fara furai di félaiye de híyanolla, sóbut iín bekkún ekkattha gorí baade tarár biruddé action loi zaibálla international maher ókkole, tonzim ókkole dabi zanar. RRB Soiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.